Psalm 70. E Meisterstück vom David. E Gedächtnisstützi. Ach, tu mir der Gfalle und komm mi ko rette. Ich ha ja nur di, wo ka helfe. Sie wenn mir ans Leben. Zeig du ihnen, der Meister, dass sie müssen zurückkrebsen, sich schämen vor dir. Sie suchen mis Unglück. Sie sagen ins Gesicht: „Haha, do hesch es.“ Bring du sie mit Schrecken zum Schwiegen. Denn müssen sie sich in Grund und Boden schämen. Und die, wo di suchen, dürfen sich freuen und hoffen auf deine Rettung. Dann können sie sagen: „Er ist groß.“ Aber ich do bin immer noch ganz arm und elend dran. Ach, denk doch an mich, was mir könnt helfen und was mich könnt retten. Ich ha ja nur di. Zögere doch nicht.